Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanin nung labida tayo anay Kapitan Enteng. Kaunting lipstick, kaunting pulbos. Ay na, nagpinta sa kon. Ay la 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 la. Ay, dungaw. Apay ang nagbayad ka ditang agsarsarming. Tilay pospositit mo dita bagim. Tilay apros mo dita rupa. Amom inteng, adda ka no bisita may. Kat maurnong kami amin akamang ti Women's Association. Ay kababain mo ta, no jak ornosan ti bagig. Nangruna, kat nataer a kapitan ti asawa. Oh, is that true? Kasla sa bali nga min tagparparik na kanyak kay. Sapay nagado dagiti construction worker ni Donre. No da makita da ababaay, bakit man, wano balasang. Ay na! Nagpikit, ikikita da. Anya? Aya, di ka agdanag, inteng. Tadyak pampansinan dagita at tao. Sigurado ka? Sapay, nakabangpanglo ka. Ken blooming ka. Wanda? Adaman ay, text meet mo apules. Pulais? Awanan dayjay inteng. Ay, friend ko lang dayjay ide. Ang adda text mate ko ita. Soldado. Anda! May sa apulis iti? Sa ita? Soldado manay. Katwan, anya ko mati parikaw. Kat friend lang mat. Saan ko mat akarelasyon? Friend only. Maawatam, inteng. Is that true? Katwan mat. Sige, inakon, tama nga numaladawak iti meeting, may. Ay, saan kalata ko man arumrumwar? Ay nainteng, adday ta ka manan. Agim imon kakaday. Saan? Ay nainteng, pairutam day ta tornilyo ti utak mo. Tapno aglimpyaw. Ay, inakon, saan ka amanakta? Sabay agpaspasik si amagmag na. Ay, marikwadag. Apay, kanayon ka di nga agbarbartak na gitay construction worker dito Tirsina? Nay, aguray ka, kapitan. Agong unget ka kaday? Saan? Damdamag aklaon? Na, agong unget ka mo't, kapitan. Apay aya. Huwag nga pason niya. Naglawag ang makita na itabalay may no at dagi inom di tayo. Ha? Ay, marikwadag. Kaya't nga ginom na kita construction worker ni Donre dito Tirsinam. Nay, apay ngay. Kat saan damot nga agkib-kibor, kapitan. Kan agbayad damay. Sayang matiganan siyak. Uray pay. Basta saan ka nga agpapainom dito Tirsinam. That's an order, Ay na, kapitan. Sursurutat mo't ti reglamento dito barangay. Ano alas utson iti rabe ay. Awanan di agi inumpay. Kan maysa, natulnog mo dagi a construction worker. Tasaan damot ngagbartag. Agas la kano ti bannog da. Ay, uray pay. Anya? Basta agtungpal ka kanya. Tasyak ti kapitan. Sige. Bayadam nga rod amin alakok nga arak, kapitan. Iti kasta,
Sa anak mo tamalugi 20,000 amay nagraman ganan siyak ijay. Yay! Ay na, naggagat kamutan nga agbo nga asili. Naimbagla nga taimula ka, tanagagat kagayam nga agbo nga. Ay na, makaayayo ka aboy-boyaan. Ay na. Naimbag nga orasyo, ma'am. Nataar alalaki. Ay naimbag nga oras mo, mate. Anya ti ka sa pulam. Sili, ma'am? Ha? Silay? Wan, ma'am. Mabalin ka diti dumawat iti sili yo, ma'am? Ay katuan sige, umay ka. Agpuros kalata iti silay. Ay, banag! Asino di kasarsaritam alalaki, dayan ti silay. May sakano a construction worker dita. Ti ipapaaramid nga ni Don Ray a mansyon na. Anya garo tar aramidan yo di puon ti silay. Anya? Puunti silay nga ibagbagam may. Agtungtungtung kayo. Anya, tinagsarita niya. Ti kunana, inteng, kat numabalin ka no, ti dumawat iti silay. Iso ako nak, mangala kalata. Sigurado ka iti dayta nagtungtungan niya. Tanya ti amam nagtungtungan may, aber. Anya nga ti amo. Ay, inteng aya. Pag-imunam samot na di agwapaw. Na, makitam. Gwapo pa'y gayam. Ay, jak amukan ka. Punumot nga may. Sumardan ka nintay. Na. Numasurunak ka, talawan ka. Apay, parinteng. Anya ti bambantayam dito parangan yaw. Dayta puon ti sili. Ha? Tapay, Wala, tapno awan ti umay agpurpuros. uray siyak. Ay, sapay day ta sili o ti gagarak pare. Nagdawat ako ma. No sika, no problem. Sige, magpuros ka lang ta paray. Ay, agyaman ak pare. Aguray ka. Sino ay dagiti bawal nga umay agpuros iti sili o pare. Dagita man jak amo at tao. Ako naman di na makakit-kita iti babae. Ha? Sino dangay? Ay basta, jak mo at tao. Kumatangak iti suka, mare. Sa pagsawsawak man. Silingay, at dasag 5 pesos. 5 bukal. Ay, sanay. Nakadawat ak iti sili da parinteng. At danadlaw ko kinkwana. Kaslad da kagura na. Jakman amon sino ti kagura ni Kapitan? Tauray siya kat nadlaw ko kang kuana dayta. At danadakamat na. Ito'y napanak nagdawat iti sili da. Di namit innaganan. Wen ka ba dong? At dalakit di pagimimunan na. Ha? Kaya't naasawain. At dalalaki ni Maribanang? Awam mo tiyambok. Day talaan nga tagpaspasik si ita ni Maribanang. Uray mo nituyang ka. Agpaspasiksay. Ay, sa bagay. Oray siya ka. Angam sa anak nga agpaspasik si Namkit day, or-ornosak matibagik Sino ngay tilalaki ni Maribanang? Jak mo Angam panagkunak awan. Ngamin awam mo nasasauna kanyak. Aya, Nga may no da sikrito na ibaga na kanyak. Siyakla ang tipangibagaan na. sino ngay nga tati pagimimunan ni Parintay? Kasla dalim mabas iti paraangan nakitaan. Hey! Anyat aramidem dita. Sir. Mga lakman iti sili yo. Darasim ti mangalak at pumanaw kan. Huston da ito napuros ko alima, sir. Sige, inakon. Anya ka di day Thank ka, you. inteng. Na, apay anak kabalabal ka lang iti tuwalya. Ay, kadigdigos ko nga, Rod. Kat inasitgan ka. Tanang ngagkaw nga da kasurun mo. Si kansamat ti sisi imenda dito'y panan.
Kung di dawat da iti sili, tagayam, siga ti umay dakit kitaan. Anya? Adalah mata kuatak ama di banang danugak tamulakat mau. Na Ay, jak amukan kaalaklakayan. Inak man lang pelusan. Ay na, isa pa'y nagbanglo, Jim. Ay nagbanglo, di naramat na asyang pukan batsaw. Ay na, makasinga ka iti panagbuyak iti TV. Pumanag na ka dita. Sapay paborito ti artista day taboy-buyak. Ni Coco Martin. Kasla nga bin ada tao di tarwan. Banang, saan ka rumrumor ah? Ha? Wala. Ada katulag mo niya. Anya? Sino ay ati nakita mataaw? Dita ka kunak na. Pangkurak na tamang sirsirip kun ka. Di ka rumrumor kunak. Hay! Anak yan aramidam dita, salbag ka. Dumawat ako mamanan iti sili. Ay, salbag ka. Saan ka nga umumayan? Di ba nang tisuble-suble man niya? Pasili-sili ka paila dita. Ngayon ni gayang ba ng tigagaram? Nung nakapurus kan, ikan! Ay, dada. Ay, nagimasin na ito'y buko Diyos ngayon pa inumukan niya kwarog. Wananggail. Mulak day ta di talikodan ti balay ka. Ay, na. Aya, ada gayang bunga tayo nyugmaon. Wanggaya manggail. Anya jay nadamag ka. Nga inungtam jay agal-ala iti silay. Kasano, kat namin ano ang nagsubli-subli. Ha? Nagsubli. Anggail? Win! Ninsabot antim abanang ti subsublan na. Aya. Wan siguro anggail. Mabalin na kasta. Nga main. No kita umita ni antibanang. Nakahirday. Nakapidikyaur. Nakamanikyaur. Nakahirband pa'y. Kan fitted pa'y jay bado na. Kan jay pantalon na. Ayaw. Sabay pasig ababaro dagiti construction worker dita. Kat agiinom da dita tersina ni nanakwanang. Sapay asidag kayo lang. Iswa na labay. Ni antibanang tisip-siputan lang. Ay, sumardang kamanmut! Tadapudot ti darak kan ulo. Ha? Perme anagred ti kulor nan ti darak. Ay, sapay agburbura kan agap apuyan. Ha? Ay, sige anggail. Ibusam day ta na lami sa buko jaws. Tapno masabsaban ti agap apoy adaram. Ay. Wala anggail. Mayatain. Nalami isang ti daram. Ay, saan pa? Umay ka, takuyugun nakitan. Sa dinaw. Adala kayat ko, apanagnagan. Takwatan, do adda kadwa itan ni Banang, iti silid may. Ha? Tuktukot na iti front door, kat bantayam ti tawa ti silid may, no adda lumagtaw. Naawatam? Sige anggail. Bantayak ti tama yaw. Sige, tapigsak ti permi amang tuktok iti ridaw, tapno mangagda. Sakto aglimbag. Wanang kail. Mga laki iti bato apang tuktok yaw tapno napigsa. Wan, ito'y abataw. Ituktok ko iti ridaw. Itaak manudi ka matiliw alalakay. Na, awan mo. Tuktok ko pa iti mas napigpigsa. Kasano kwarag? Negatay bangkay. Ay, awan samot ni Banang di taunang. Angkay, nagmayat mo't dito yung mulay o asilay. Agluluom amin na nabunga na. Asino mo't sana mainggan yung agpuros ngay. Kan makaya ayaw mo't nga main. Ada umasidig kwarag. Ha? Wapo angkay. Dayta, tayo karasubli dito yung agkaradawat iti silay. Ngam di antim abanang tigagara na. Naimbag nga orasyo. Dumawatak man iti sili, oh. Si ka manin. Ay sige, puro sam amin ang abunga ti silay. Tapno saan kan gagkarasubli. Piso ka di tayo ti kasurun mo unay angkay. Wan,
Tay ko na malumag to ititaway yung akadwa ni Antibanang, ngem atap mo lagayam. Wen. Sabay agbagay danggal. Ngamin, gwapo day di lalaki. Apay, saan na aya, gwapo? Ah, kwanggal. Agpaubing kamot ngamin Kayat nasa wine, agdigos ka, agpukis ka, agahit ka, agbangbanglo ka, agsuot ka itinadalo sa badaw, kan agdigos ka itinaldaw, kan agdigos ka pa itinaldaw, kan agdigos kanto pa itinaldaw, kan agdigos Hey! kanto pa... Apay nga ulit-ulit ang matan, ti agdigos ka kay Naldaw. Ay? Kasi, yun ang katotohanan ng kail. Magdigos ka ng araw-araw para hindi ka isukat ni Antibanang sa gwapaw na nagdadawat ng silay. Ang utak man lang na ito asilay. Unada asili tiga po na nga agsubli-subli dito. Jackpotin. Marutan ka man lang ang asili. Nagsardangan tag dadawat iti silay. Ngumnimat gayam ba ng tiranrantaan na. Nagsagana ka ita asilay. Parutan ka nakas tuyap. Nagpiksa kayam. Naparot ko tipon ti silay. Inteng! Magantan! Nakaluto ako! Ni Banang. Inteng! Mangal daw tan. Ang mangpurusak pa iti silay. Nay! Apay ngay! Naparot matantimulak asilay. Jakab mo Nah, ang mga nunauman nga agbibiyag. nah. Wano, ang mga no sa bali nga mintagal ala iti bunga na. So, pinarot ng tibagbagina. Anya? Ay, Inteng! Awan mo na talaga! Agraman silay, inraman mo, gapu iti inutil a panunot mo. Kan gapu iti palsaw a suspetsam. Kuha ba na? Iti day tanga inaramid mo, Inteng. Agsinatan! Anya? Sili unli? Isina na kaon? Wan! Gapo iti silay. Agsinatan, Inteng! Manawon ni Antim, kwarong. Simurot sa amot iji agdadawat iti sili. Anda dito'y nantay, Uncle. Ha? Dito'y kanon balay kong agyan. Wan, Inteng. Dito yakon balay ni Kwarog nga agnaed. Aga bangak iti first floor. Ha? Naragsakak no si Syaklaeng. Taawan ti agat atap kanyak nga adda kasinsin narak ko. Wenno karelasyon ko asa balay. Kuha. Sige, panawan kayo pa edwa, tagsarita kayaw. Ngam di ka gubal laglagi pa niyaw. Adda kayo dito'y balay kaw. Banang. Agawid tan ije balay. Anya lang ti makuna dagiti ka baranggayan tayaw. Do dito'y kakit din balay ni Kwarong nga agyan. Agyanak dito'y agingga nga agbalbaliw ka. Pagat atapan nakit din, gaputag papapintasak. Uray ti agdaw-dawat iti silay, pagatapan pa'y. Ha? Agraman ti silay, pinarot mo. Mulak manan ate silim. Sibsibugak iti inaldaw, bareng agbiag. Manipod ita, agsinatapay laeng Inteng. Ipakitampay ti panagbalbaliw mo, sakbay nga agsubliaken ka. Maawatam ka day. Saan ka di abanang? Agawid ka na iji balay. Ikarik, saan ako nga agsuspitsya pa iti sa balay? Kun inaldaw ako nga agdigos takno na bangluak. So pa nga asim, tagawid ka kumandungo. Ay, Kapitan Enteng! Agdadawat la iti siling ang pinagatapam iti sabali. Ala, ipakitam ti panagbalbaliw mo. Tapno agsubli ni Nana Banang di tabalay nyo. Ala, sige. Ditan tinagibusan ti sabali pa'y nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysunat. Dawanin ang labi da tayo, anay.
Kapitan Enteng. Insurat kan iti direksyon ni Voyji Puklay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y estasyon. Agyaman kami iting kay panagdangag.